Dega sa ai hlăm răng pla bang, čuang čơ̆ng hrăm bĭt mâo uêñ kơ êlan klei êlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ai khua păn kâo. Blung hlâo kâo bơni kơ bi pang ană tring ƀuôn sang khăp ing, mei hŏk mơak mông anei mei mđung hăng klei ruă ruê, brei ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ klei knŭk kna ñu dôk hăng ta. Lu, kơ ană čar kmar ta ƀuh, ƀơi anăp săm ta ƀu dưi ngă, ƀu dưi hiăp săm ta lĕ kơ ôh. Yua klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, lăn tăp ngư ta, kyâo ptâo ta, bi pang, prăk ser luč. Anăn anei ƀing Yuăn mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn pơ ta mĕt wa ană tring ƀuôn sang ah. Ñu hŏk pơmă, mơ̆ng ñu trŭn anih Tây Nguyên, ñu lĕ mdrŏng yơh. Yua kơ mdrŏng, ñu thâo, ñu dôk ƀơi ptâo, ñu sĭ phă tlŏ ptâo, ƀơ̆ng ptâo mơ̆n. Ñu dôk ƀơi čuah, ñu sĭ čuah, ƀơ̆ng čuah mơh. Ñu dôk ƀơi čư̆, ñu ƀôr čư̆, ƀơ̆ng čư̆ mơ̆n. Bi pang, anôk ƀai ñu dôk ñu ƀơ̆ng anăn. Anăn anei pơjeh knŭk djuai Yuăn anăn lĕ bi pang prăk kơt ñu ƀu čiăng ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng sel đuč. Yuăn ană ƀuôn sang ta kiăng kdơ̆ng, kiăng ngă ñu ƀu dưi yua găt ta kƀah tlei gŭm gôp mĕt wa. Ta kƀah tlei khĭn, ta kƀah tlei sŏng. Yua anăn anei ta dôk lăn ta dôk abih, hma ta dôk djel, ană biă ta piăng ngă hlŭn kơ Yuăn ta anei. Lăn ala ta ƀu djŏ ñu prai, ƀu djŏ prŏng anei ôh, mơ̆ng hlâo dih, yua kơ tlă ƀu dưi kdơ̆ng kơ ñu lĕ. Ñu nao pơ ta ñu mă djă prăk, ñu mă djă mah, ñu kơ djă thŏng rơpŏk lĕ mơ̆n, mơ̆ng anôk Hà Nội ñu dih. Ñu trŭn pơ ta trŭn đuč đač tăm yơh. Pơ hiăm pă, ñu nao pơ ta tăm, ñu mă prăk knŭk kna ñu pô, ñu nao mă prai tlŏ ptâo ta. Leh ñu kna bi jơlan, ñu lĕ kna čra jơlan, brei kơ ană ƀuôn sang ñu lĕ. Kă brei pui, kă ƀuôn sang mơh ñu lĕ. Săm biă mă ƀu djŏ tơ anăn ôh. Ñu ngă jơlan anăn lĕ. Ñu tuh bê tông bi jơlan, kna jơlan, kna jơlan, ñu kiăng tuh kơ ană ƀuôn sang plei pla mơ̆ng miền Bắc trŭn. Ñu ngă jơlan anăn lĕ, ñu kiăng hmâo jơlan hiam, ñu mă tlŏ ptâo, kyâo, čuah, bia klei sĭ pơ Hà Nội, sĭ pơ Trung Quốc ñu dih. Ƀu djŏ ñu ngă bi jơlan kơ ta ôh mĕt wa. Ngă sa êa jrao, ngă sa êa jrao lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng prăk. Kă pui lêtrik ta ñu kiăng kă lĕ pui lêtrik lĕ hiăm pă ñu đóng thuế kơ ta. Jơlan anăn ta ƀuh đah dŏng kơ lĕ anei, yua kơ hiăm pă ta ƀu dưi kdơ̆ng kơ ñu lĕ. Yua anăn ană tring ah. Anăn mă kâo brei diih ƀuh klă tlei video, kơ tlei ñu phă tlŏ ptâo. Leh dơ̆ng lu mkăn dơ̆ng mĕt wa. Ih krăp dlăng. Anei ƀuh anei, ptâo kơ ană ƀuôn sang čư̆ čan ta, kơ anih čư̆ dôn. Lu anih mkăn dơ̆ng ñu prai bi pang ñu phă. Tŭm tlŏ ptâo dôk bi gŭ dih ñu ƀôr đĭ. Leh dơ̆ng kuă đĭ ñu teng, leh ñu uă. Bi kiăng čroh noh răm bi. Tŭm hma kơ ană ƀuôn sang riêng gah tlưh bia. Ñu mă ptâo anei. Ñu mă ptâo anei ñu ngă đăp, ñu tŭm rơkeh anet ñu ngă đăp. Tŭm rơkeh pơprŏng prŏng ñu nao sĭ Trung Quốc mĕt wa. Ih dlăng ah. Anei. Anei knŭk kna cộng sản anei ngă anei ih dlăng ah. Hiăm pă ta mơak mơh kơ tơ anei. Ană Jrai pê ta mơ̆ng đưm mă ơi yă plei pla ta đưm đă ta hlâo ta ƀu thâo sĭ tlŏ ptâo msĕ anei ôh. Ară anei hiăm pă lĕ. Yua anăn mĕt wa, ta ƀuh lu kơ tlei rngôt hăng tlei hdĭp ƀing Yuăn anei. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Pơ ih lĕ ñu, ñu mă krư̆ ih, ih lĕ kơ ñu, ñu čăm piêng ih, hiư̆m ih thâo mâo tlei dưi. Lĕ tơ ñu lĕ. Yua anăn. Ih ƀuh yơh ptâo anei. Tŭm ptâo anet, ptâo prŏng ñu mâo lui sa mta knŏng lŏn ñu ƀu thâo nao ngă. Tlei ta mrŏng prŏng, hiăm pă ñu nao čŭk. Kyâo ñu ba đuĕ. Lŏn, leh dơ̆ng ñu sĭ. Ană ƀuôn sang, kơ čar tač êngao blei, ƀing Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Bia deh kuă, bia deh čŭk djăp yơh ñu ba. Yua anăn mĕt wa. Anăn tlei anei tŭm klŭm kơ mei ruă ruê lĕ, hăng ta ih ƀuh klă, bi pang hăng ta đa dah haba bruă ta anei lĕ. Ta dôk tai hrei. Sui blian, sĭt nik, lăn ala ta bi yơh. Ta amâo mâo tlei hdĭp sa mta lĕ kơ đuh. Anăn mông anei kâo čih brei diih dơ̆ng lăng, tlŏ ptâo anih Tây Nguyên ta. Sui đa. Krông Pa. Đa sơ kơ lĕ tê. Đa črăn ta pơtâo, pơtâo čư̆ gơ̆t. Čư̆ ung Hoàng Thạch hă? Hoàng Thạch hă? Leh bơrgao mĭt wa, dlăng, mă kơ ană ƀuôn sang ta anei. Bi blang. Hă? Mĭt wa bap ñe, kâo dôk čih tơlơi tâo anih lăn dap kngư. Anei čư̆ čan ta mâo tlei mơak hiam, ih ƀuh mơh, Yuăn nao prai kơt ƀuh ană ƀuôn sang. Tôm num, čư̆ čan čroh noh ta hlâo dih hiam pơmă ră anei ñu pư̆ hĭ pih, tlưh pih kơ lăn ala. Ană čư̆ čan ta lĕ êa mñum tleh tlan pơ anei mĭt wa. Yua anăn tlei anei ta ƀuh lu kơ tlei rngôt, ană tring ƀuôn sang ta lă ƀuh bĭt nao băng ôh. Anei, kŭ pih êa. Anei là khu anei kdih ñu mă mơh, ñu mă pih mơh. Tŭm mâo ptâo ta čroh noh ñu pư̆ ih pih. Anei ayŏng adei. Anei. Čroh noh ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Tây Nguyên ta anei. Mơak mai. Yuăn trŭn, pih, kyâo pnŭ, kyâo hră, kyâo anăn ñu mă pih ƀuh mâo tŭ sa mta dơkơt ôh ană tring. Mơak mai thak ƀuh yơh. Ñu nao prai ñu pư̆ ih kơ mâo thak tơ̆ng. Anei, ană ƀuôn sang ară anei pơhma ñu wê pơhma mơh. Lai mĭt wa. Anei kơ mdah leh mĭt wa. Anei Yuăn pơčăm lŏ mdah leh mơh anei. Anei mă thiêp dji anei kơ mdah leh mơh anei. Anei ƀing Yuăn tăng Yuăn anei, tơlơi đăo Công giáo anei. Anei piêng mơh ñu mă, anei găn mơh, anei puă, anei ñu si mă krư̆ čăm piêng mơh ñu ngă tăng Yuăn ñu pô anei, tăng Nghệ An mĭt wa. Ơ yơh. Anei ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ñu pô anei. Anei Nguyễn Văn Thiệu anei, hiăp mơh. Anei mĭt wa, ih ƀuh leh, kơ tlei anei hiưm pă lĕ. kơ hdră, kơ ñu ngă. Anei brei ih hmư̆ ƀiă. Yuăn anei yua tranh chấp anih sang dôk. Rồi, ok. Em gia đình không à, không có người ngoài đâu. Sua lăn tăng nợ ƀuôn sang ñu pô wăt kŏ kna để can thiệp. Sua lăn, lăn sang. Thôi, mời ra khu vực cưỡng chế đi, để cho đảm bảo an toàn. Mời ra, mọi người ra đi. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei hdĭp Yuăn anei lĕ, grăp mnĭt mmông, grăp hrơi kơ tlei rŭng, lăn ala sang dôk, wăt bruă hma. Dăng Yuăn ñu pô ñu kăn lui leh mâo ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta mĭt wa. Hiưm pă lĕ klei anei lĕ. Anăn mông anei Dega News čiăng čih hŏng klei ruă ruê kơ bni bi pang ană tring ƀuôn sang dôk anih ta jĕ. Lu hŏng klei rŭng leh rngôt hnŭn, bi pang bruă bi ih, thâo wăt knang kơ ih pô, thâo jum dŏng ayŏng adei plei pla ih. Đưa chính vào nhà đấy, đưa chính vào nhà đấy. Čih bi pang bni hŏk mơak ih kơ blang.